amen amen. We yaraziriye ko amaze kwiperezanta. Yesu ashimwe cyane. Yavuye muhira azi ko amaze kwiperezanta, amwakira akamuramutsa. Yesu ashimwe cyane, amen. Akamubarira akamucyeka cyangwa kuganirira ibibazo by'isi. Akiri ku irembo Elisha tubatumiriza barira umugabo yitwa Elisha kandi umugabo yitwa Namani aje mubarire ntatukire uyinjire mu gipangu rw'iwanyu, ahubwo nanyarukanye agende muri Yorodani. Yesu ashimwe cyane, amen. Yiyubike inshuro zirindwi, agende mu mazi ahabwa inshuro zirindwi. Yesu ashimwe. Kandi hari kure kuharara, hari kure, ariko ntabwo hari kure kuko yari afise amafarasi, yari afise amapikapu yashobora gutwara igitoro cyari cyabuze. Yesu ashimwe cyane, nta probleme itari kubera kure, amen amen. Yagerana bisi y'intambara, nta ngorane n'imwe ari kubaho. Yesu ashimwe cyane, amen. Ntihari kuba kure. Amaze kubyibwira ararakara, amaze kubatika muwa chef d'état major, jewe nama kubera iki atari konoka muri ziriya nzuzi zibiri, reka nazikubare ziriya nzuzi zibiri. Aravuga ngo kubera iki hatawundugika mbega inzuzi z'Damasiko kuri 12 Abana na Farupari ntiziruta amazi yose y'Isirayeli. Yesu ashimwe cyane, amen. Ari dodoka ayishyira bwa bwibone, wa mwuka w'ubwibone wishyira hejuru. Yesu ashimwe cyane. We yibwira ko yambarira akagera no muri pisine yo kuhira, yari afite pisine iri hejuru. Yesu ashimwe cyane. Niba utarabona pisine iri hejuru uzagera kuri panoramike cyangwa ugende kuri berere n'amahoteli y'Ubujumbura uzabona pisine ziri hejuru. Erega wagenda kubiraba nanjye sinayizi ko pisine hari pisine bubaka pisine hejuru, nayo pisine ko wazubakira hasi. Yesu ashimwe cyane, amen. Pisine ko wazubakira hejuru abo nayo ndabizi. Yesu ashimwe cyane, amen amen amen. No pisine zo hejuru zirabaho. Yesu ashimwe cyane. Kandi nawe wubaka pisine uze wubaka ubwogero bwo hasi, uze wubaka ubwogero bwo hejuru mu izina rya Yesu, amen amen. Amaze kwibwira ubwo bwa bwibone burazuka. Yesu ashimwe cyane. Ariko agira Imana, haba hari abagenzi biwe bariko. Yesu ashimwe cyane, amen amen. Hari abagenzi bari kumwe baramubarira ati nyakubahwa ibya kubariye umuntu w'Imana ntibigoye. Yesu ashimwe cyane, wabikora. Yesu ashimwe cyane, amen. Nuriyo bintu bimaze kujya kane imyaka ikigo yawe wari n'iki niyakora ibisubizo wari kubikora, amen amen. amugira inama umutima wiwe urabyemera. Yesu ashimwe cyane, amen. Umutima wiwe urabyemera. Yesu ashimwe cyane, amen. Aragenda arabikora. Amaze kubikora yumvirize neza, arakira ya mirenge. Ubwa mbere yarabigize ngo sinakira, ubwa kabiri ibintu sepadiseriye, ubwa gatatu sepadiseriye twamuri abeshi, amen amen. Ahetse karindwi asanga ukuboko n'uburyoya. Yesu ashimwe cyane. Ubu aka kanya ni igihe cyawe. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi ni igihe cyawe. Kiriya kintu cyari cyananiranye kigira cyishyurwe, amen. Ariko icyo gusaba ube maso, amen amen. Ube maso ubyakire, utabyakiriye biramuciye. Yesu ashimwe cyane. Kandi igituma wagize icyo kibazo, igituma wahuye n'iyo ngorane ntabwo ariyo kuguteza akaga, ahubwo kugira ngo iguhuze n'Imana yawe mu izina rya Yesu. Ni kugira ngo ugire Imana mu izina rya Yesu.